Hej, isiginnaartoq, tallimanngornerummat aqqusaaq aallarteqaaq. Pisarnertullu saniatigut SMS-ikkut peqataasitsinerit ingerlatissavagut. Tassani 30.000 kronit avillugit eqqorneqarsinnaapput. Makitsinermi peqataarusukkuit 1717-imut aqqut 1 allassavat. Aallakaatitsinerullu affaata ingerlanerani makitaasimaguit sianerfigineqassaatit. Taassumalu kingorna aqqut 2 assinganik ingerlatissavarput. Aallakaatitsineq naappat 1717-imut SMS-ersimasut akornanni eqquisut nalunaarutigissavagut. Eqqaamallugu Tusass kontuit immersimanissaa pingaaruteqarmat. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarlunilu SMS-ertoqarsinnaavoq. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliumut ingerlaqqittassapput. Taamaasillutillu nunatsinni inuit innarluutillit atugarissaarnerunissaannut iliuuseqaqataassaatit. Aqqusaaq aallartippoq, isiginnaarluarina peqataalluarinalu. Sapaatip akunneraassiit taamaaserikalerpoq unnummullu februaarip aappaanni aallakaatitsinitsinni aqqusaartussarput tikinnikuunngilaq, maaniippoq Nuummi. Taamaattumik peqatigaarput aamma. Neriuppugullu ilissi isiginnaartusi aamma peqataalluarumaarpusi. Maani aallakaatitsivimmi aqqusaartorput annerusumik sammisussaavarput. Ilissilu pulaartutsinnut apeqqutissaqarussi Facebookimi quppernerput aqqusaaq KNR TV iserfigeriarlugu peqataasinnaavusi. Aallakaatitsinitsinni videonik quianartunik takusaqartartussaavugut. Aallakaatitsinerlu naammassileriarpat pulaartorput pisarnertut aasiit taamatut sukisaarsaartilaarumaarparput. Aqqusaaq aallartippoq, isiginnaarluarisi peqataalluarisilu. Unnummullu aqqusaartussarput tikilluaqquinnariarutsigu Nanortalimmi inunngorsimasoq, Narsami peroriartorsimasoq, maannalu maani Nuummi najugalik Lisa Maria Vahl, tamassa. Ingeriarlutit. Qujan. Nå. Lisa, tamassa. Qujan. Qujanarlu piffissaqarfigilaaratsigut. Qujan. Qujanarnaangap ilisarnarpa? Elvis Presley. Nalunngiliuk kinaanersoq? Aa, paasimara. Taava tassa aperinaarusullutit. Lisa Maria. Elvis Presley pania Lisa Mariamik ateqarami. Ja. Arlaatigut atinnut atsiussaasimanini attuumassuteqarnerluni? Naa. Naamerluinnaq. Kisianni nalunngisarmat arlaat aqaatigisarpaa aamma uannut. Okay. Ja. Taamaattumik tamanna inissipparput, aallartissinnaanngorpunga immaqa Elvis pujorallalaarlutigu. Aap. Tikilluarit. Qujan. Facebookimi unnummut Lisamut ilissi inuulluaqqusilaarusukkussi. Tassa apeqqutissaqarussiluunniit Facebookimi quppernerput piareeqqavoq. Kingusinnerulaartumik taakkua sammiumaarpagut, peqataalluarisi. Lisa, ullumikkut aallakaatitsinitsinni illit aamma assinik nassarnikuuvutit. Takutitassaqarpugut meeraaninni oqaluttuassartannguit sammilaarumaarparput inuusuttuuninni. Taavalu ullumikkut illit inuunerit sammilaarumaarparput aamma. Siullermik immaqa aallarteriarutta una apeqqut apeqqutigeqqaalaarusuppara. Nanortalimmi inunngorneqaravit, Narsami peroriartorlutit. Tassa taanna aallaaveqarpoq immaqa apereqqaarakkit sumiuuit. Taanna qanoq nassuiaatissartalik? Ja, aperitikkaangama sumiuunersunga. Amerlanertigut akiinnartarama Kommune Kujalleq. Nanortalimmi inunngorpunga, Narsami peroriartorpunga. Meeraaninni sommerferie tamaasa Nanortalimmi sommerferiartarnikuuvunga. Taava inuusuttuuninni savaateqarfimmiinnikuuvunga. Taavalu GU ingerlannerata nalaani aamma Qaqortumiingaatsiarnikuullunga. Taamaammat taakkua tamarmik illoqarfiit uummateqarfigigakkit taamaammat soorlu oqaannartartiga Kommune Kujallerminngaanneerpunga. Kisianni aperineqassaguma suminngaanneerpunga, akerusunnerussuunga Narsarmiivunga, eqqaamasaqarfiginerpaarpaagakku. N-85. Hej. Torrak. Lisa, meeraaninni immaqa aallartilaariarutta. Aap. Nammineq oqarnittut immaqa Nanortaliivallaanngikkaluaq kisianni, ja, Kujataani. Aap, ja. Asseq una siulleq takutitassarput oqaluttuassartaqarpoq aamma. Tassa aajuna illit 1986-imi angajunngoravit, uanganngoravit, salloqi. 1986-imi angajunngorsimavutit, aajuna qatanngutit, nukkat. Asseq qanoq oqaluttuassartaqarpa? Nukagalu marluulluta peroriartoqatigiinnikuuvugut. Angajoqqaatsinni. Niviarsiaqqat marluk illuhuusini sungaartuni peroriartortut. Illu suna? Illuhuusini taasarpaat Narsami områdeeraq, område. Aa, ja, aap, aap, aap. Ja, sungaartuni peroriartortut. Inequnangaarassilu. Ukiut nikingavisi? Ukiut pingasut nikingavugut. Aa. Uani aqarpara kuniorlugulu. Taamanilu immaqa aqalerpunga. Tassa aqartartut, aqallaqqittorujussuusut paasinarpoq. Taakkua tikilaarumaarpagut Facebookimi apeqqutit sammilerutsigit. Aa. Lisa, qatanngutit takuarput, ja, qatanngutigiit marluuvusi, ja, tassa taakkuinnaavusi. Ja. Peroriartorninni meeraaninni qatanngutit arlaannik misigisaqartarsimassaasi ukiuni amerlasuuni nikingannginnassi. Qanoq eqqaamasaqarfigaavit meeraanerit? Ui, meeraanerput eqqaamasaqarfigivara, meeqqat qanoruna. Aniiginnaavissut neriartupallalaarutit kisimi isertartugut. Taavalu meeraanitsinni asimiittorujussuusarpugut assut. Asimiinneq nunamiinneq, ja, tassa inuuneriinnarunarparsi immaqa sualummik immaqa aasaanerani. Ja. Taamaappasippoq. Taama soorunami meeraaganikuuvutit allarpassuartut tassa atuartoq. Ja. Atualeravit assiutigivatsigit aamma taanna nuannersorujussuuvoq, ja, aajuna takussavarput kalaallisoorlutit assiliisartoq Lisa Maria. Ja. Eqqaamaviuk? Atualerama eqqaamavara. Unajuna asseq nuannarinermi, atuarfik, qanoruna. Atuarfik eqqaamasanni ilinniartitsisut nuannernikuugaat. Kisianni uanga niviarsiaraagama atuakkanik qanoruna. Niviarsiaraagama karakteriginnerpaarpaanut sukataartuunngitsoq. Aa. Kisianni atuarfik imatut eqqaamasaqarfiginerpaagakku, peqatigiissinnaaneq atuaqatigiilluta, ja, atuaqatigiilluta ataqatigiissinnaanerput uanga taanna eqqaamanerpaavara meeraagallaratta. Uku kalaallisuutit takoqqilaarusuppakka, assut kusanaramik, assut takoqqeriarutsigu, kalaallisuutit kia sanaarivai? Nalunngiviuk? Naluvippara. Naluvippara. Kisianni tassa kusanarput. Una uanga maluginiarpara taaguutaaluunniit nalugakkit ajuusaarpunga kisianni sapangaqartarpoq aajuku taakku nalunngisakka. Ja. Uku qitequtaasarsuaq assut kusanarpoq. Ja. Immaqa uffa suli pigivigit? Naa, suli piginngilakka. Tassami ajunngilaq. Imaallaat takoqqilaarpoq. Kisianni kusanarput kalaallisuuliortarput. Ima aajuna nukaq tunuaniippoq eqqaamavara taamanikkut atualerama. Aa. Atuarfiit tungaanukalerluta nukaga atualeqataarusulluni qianikuusoq atuagaasiveqarusulluni. Aa, taava tunuani. Atuarfiit tungaanut aallareernikuulluta anaanaga uternikuuvoq atuagaasivimmi aallerluni. Aajuna aqerliisaasiuk pinnguarerujoorpaa. Aa, silarsuaqaminnik atualeqataagunarpoq. Nuann', atualernissaminnut piareereerluni. Ai. Torrak, imaallaat asseq aamma taama oqaluttuassarsivarput. Ja. Allanit aamma assinik takusassaqarpugut, taakkua tikikkumaarpagut. Ja. Oqaatigilaassavara 1717-imut SMS allallugu aqqut 1 ingerlammat ullumikkut februaarip aappaat. Kiami taama 15.000 kronit taakkua eqqussavai, peqataalluarisi. Facebookip silarsuaani pisut malinnaavigalugit ilaatigut qujanartortaqartarlutillu tupinnartortaqartarput. Aallakaatitigaangatta ilanngutassiaq qulequtaqartoq Aka Ivalu taakkua takusaqarfigisarpagut. Arnat marluk naapinnerminni ullutsinni pisut Facebookillu silarsuaani pisut sammillugit eqqartuisut. Aka Ivalu, qanormitaava unnuk manna eqqartugassaqarpat? Like-taarnikuusunga malunnakujuttoq. Eqaallisimagaara. Ja. Naa, suttavaanersivit? Feria pigisoralutit. Naa, suli pisinngilanga. Kisianni sukkut akitsuutaa annikillisimariarmat, kaffi sioraassalertaleqqikkakku. Iluaq mamarsiallak. Kimittusiallak. Alassami soorlu. Eqiingalaartarluni. Ii. Nå, illit kukilerutippit? Nå. Inniminniigaluarama. Taava immaqa feria pigisaqarteriaramik ulikkaarsimagami. Taava illuusaqqikkuni inniminniigaluarama. Kisianni aamma ima paasivara. Ulloriarsuutit malillugit aalajangigara ajorsimasoq. Taava taamaammat imaalinnarpunga, okay, I took it as a sign. Asukip asasaa. I took it as a sign. Soorlu periarfissatut allatut tiguara. Soorlu aalajangersimasara ajorpoq. Ulloriarsuutit malillugit. Suu. Okay. Soorlu kalaallinut inniminniiginnannginnavit? Akikinnerugami. Naa. Antup aalisartut inatsisitaava qanoq igivaa? Igivaa. Assut, qanoq igerpiarnerpa? Immaqa. Ila inatsisilerituut allannikuugamikku. Taava ukiorpassuarni suliarineqarnikuulluni. Taava inuit allat allaqattaartut, ilaneqaqattaarluni, peerneqaqattaartut. Taavalu danskisuumi kalaallisuumi nutserneqarnera. Soorlu atuarlugu paatsiveerusimaarnarpasilaarami. Soormitaava danskisuua atuaannarsimaguniuk? Aamma danskisuua atuaraluarpara. Paasiuminaalaarpusikkami. Kakkam. Iluaq qanoq inissisimanersoq. Soorlu iluaqarpasippallaanngikkaat. Uffami ila Nuummi ammaannarsimaguni aningaasaqarnerussagaluarlutik. Suna? Soorlu ila Nuummi sinneqartoorujussuartarami. Taava ikioratigilluarlutik Nuummi sinneqartoorutai aalisartunut atorsinnaagaluarpaat. Kisiannimi suliffeqarfiit taakku immikkoorami taamatut pisinnaanngillat. Ikioqatigiillaqqittigaluttup taamaaliorsimaguni. Ikioqatigiinnermik oqariaravit. Naa, decembarimi januaarimi ila ikioqqusaqattaartut, taavalu ikiuukkusullutik saaffiginneqattaartut Facebookimi ila imaaginnaavikkamik. Nuann', ilumut inuit tunisiumasut, inuit ikioqqunik ilikkaraat. Ii, allallutik, allallutik. Ii, meerartalinnut, kisimiittunut. Massa kalaaliaqqamik Nuummi puisineqaani. Tunioraagut, tunioraagut. Anu. Qaa aamma ilissi aamma tunniussiva? No. Tassami uanga ila, uanga erligilaarakkit. Taamaammat oqarniartinnik. Oqaannartarpunga naamik uanga utoqqartaqarnermik. Taakkua pajuttarit. Uffa ikioqatigiittartut. Tassami utoqqartuut ikiortarpagut. Naa, usimma aamma imaattoqarpusi. Qanormaa taanna. Antu angajoqqaavi. Sakikkukka. Sakikkoqarpusi. Qanoq ippa taakku? Asuki aappaa kitsernermi, aappaalu ima utoqqasaamut taakkua silasiuteqarnermi. Januaarigooq ukioq manna januar, februar immaqa aamma isugutannermik anniartaqaaq silasiuteqaasa. Tassa paasina uatta ugguuna qutuujarnikuugama. Taava ulluni kingullerni ippinnallattaa. Nalullugu qanoq iluarsissanersoq. Immaqa tassa sila allanngulertoq. Inuusukassaaq silasiutilersoq. Ajunng. Malitarsuarmi. Tassami siutigut ilaa taama. Uatta paasisinnaalernikuuakka. Neriuppunga taamaalissanersoq. Tassa Akakku Iivalu nuannerluinnarpoq aasiit. Sapaatip akunneri tamaasa takusaqarfigisaartigu qilanaarnarseerpoq tallimanngorpat tulliani suut eqqartussaneraat. Lisa, Lisa Maria Vahl. Kommune Kujallermiit, massakkut Nuummiunngornikoq. Ja. Inuusuttuunerit aamma pissanganalaarpoq. Uanga oqassaguma tassa illit nunamiittorujussuunikuuvutit. Ja. Meeraaninni inuusuttuuninnilu. Taamaatillutit aamma savaateqarfimmiunikuugavit. Taakku iserfigilaariarutsigit immaqa tassa nunamiittarneq sungiusimareerpat una assut siulleq takuteriarutsigu. Ja. Oqaluttuassartaarpoq tassa aana Narsap eqqaani, soorunami aasiit nunamiittusi. Ja. Meeraallutit. Qanoq oqaluttuassartaqarpa una assi takutitarput? Una asseq takussutissaagami taamatut meeraagatta ilaa nunaliartarluta. Ilaanni soorlu biilinik Narsaq ungasinngisaanni nunamiikkiartorluta. Kisianni taava aamma ilaannikkut tupermi aamma unnuiartorsinnaasarpugut. Ja. Taava aamma akuttugaluanik umiatsiamik aamma nunami tupermi aamma unnuiartortarnikuuvugut. Tassa Narsap nuannequtaasa ilaat maluginiarnikuuara illoqarfik qimalaarlugu pisuinnarluni immaqaluunniit aamma biilerluni tassa. Ja. Tikinneqarsinnaasarput, illoqarfiup timaanukalaarluni. Taava nuannequtaasarami aamma soorlu illoqarfitsinni iluamik soorlu takorpiarneq ajukkagut. Nunameeqatiginerani ataatsimooqatigisarnikuunera aamma taanna nuannersorujussuaq. Soorlu immaqa ullutsinni disconnect to connect. Taanna paasinarpa? Soorlu uku immaqa mobil silarsuaniilernikuugatta. Mobil qamillugu disconnect ilaa. Attaveerullutit. Ja. Inoqatitit attaveqarfiginiarlutit. Ja, tassa taanna. Ilaala. Ja. Kattunga. Ja. Immaqa imaalilaarsinnaavarput. Lisa, atualeravit asseq takunikuuarput. Ja. Kalaallisoortutit. Ja. Inequnerluinnarlutit assiliisartoq Lisa Maria. Kalaallisoortutit immaqa anginerulaalersimallutit aamma assiutigaatsigit. Aajuna Lisa Maria, nasaqaarpasipputit, susoqartoq uani assimi? Uani ukiut qulit matuma siorna GUX Qaqortumi naammassinikuuara. Savaateqarfimmiulluni una nunaannarmi meeraqalernikuulluni eqqarsaatit takkuttaleramik. Soorlu arlaatugummi savaatiliunnaasagaluarutta, arlaannik ilinniagaqartariaqarpunga. Taamaammat angorusutaqalernikuugama, savaateqarfimminngaanniit meeqqakkalu Qaqortumiikallarnikuuvugut ilinniartuunerma nalaani. Angerusutaanikuuara. Taali. Taakku aamma Facebookimi quppernitsinni asseq ikkunnikuuarput illit assit. Malunnarpoq aamma anguniagaqartartuullutillu anguniakkatit angusarsimarpasikkutit. Taakkua iserfigilaatsiarumaarpagut kisianni aamma isiginnaartut piumagussi Facebookimi quppernerput aqqusaaq KNR TV iserfigeriarlugu nammineerlusi aamma nuannerluinnartut allatat atuarneqarsinnaapput. Unnuk manna tamakkerunanngilagut allattut assut nuanneramik takilaarlutillu. Imaqarluarpasipput. Lisa, inuusuttuunerit qimappallaannginnerani. Ja. Tassa. Paasivara inuusuttuaraagavit illit aamma ilaa nunamiittarneq taavalu immaqa savaateqarfimmi annerusumik aamma inuunikuusimavutit inuppassuit ilaginagit. Inuusuttuunerit illit qanoq oqaluttuarisarpiuk, tassami inuusuttoqatit ilaginngikkaluarlugit ulluinnarni qanoq taamani atortarpiuk? Nunaannarmiikkatta, nunaqqatigiinnaalluta meeqqakkalu, meeqqallu ataataallu. Taavalu aamma ningiua ittugigaluaq aamma nunaqqatiginikuuarput. Ullut atortarnikuuakka meeqqat ulluit imaqarnissaannut. Taamanikkut meeqqakka pingasut angajulliit, pingasut assigiinngitsorujorujorujussuugamik kinaassusiarai. Ataaseq assassornermut soqutigisaqartorujorujussuaq. Ataaseq timersornermut soqutigisaqartorujorujussuaq. Taava ataaseq oqalunnermut nuannarisalik. Savaateqarfimmiunitta nalaani aamma taanna akinnattoorfeqarnani oqalorujoortartoq radiomiillatsiartarnikuuvoq, Rino. Rino. Ja. Immaqa arlallit ilisarissavaa. Ja. Rino. Kingusinnerunaamik assiit takujumaarpagut, qitornavit. Tassa pingasunik erneqarputit paneqarlutillu. Ja. Taava tassa Rino Grecokkut. Ja. Larsilu. Ja. Panissi atia eqqaamanngilara. Kisianni taakku aamma takulaarumaarpagut kingusinnerulaami. Lisa, illit Facebookimi videonik qujanartumik takusaqartarpit? Nå, ja, immaqa. Kisianni soqutigivallaannginnakku. Ja. Naluara illit fjernsynikkoornerit pillugu qummoortarpalunnersoq naluara tusaaneqarsinnaanersoq. Immaqa Narsarmiut qummoortarpaluleqaat aakkua KNR silataani. Nå, ajunngilaq, aallakaatitsineq ingerlaannassaaq, qummoortartut takorusunnaraluaqisut. Imaassinnaasorluunniit aamma 1717-imi SMS-ersimalluni 15.000 kroner eqqissamaarluni qummoortalereersoq Arlannguat maani Nuummiittoq. Taamaattumik oqaatigeqqilaassavara 1717-imi aqqut 1 allallugu suli ingerlammat imaassinnaavoq illit 15.000 kroner taakkua unnuk manna eqqoritit. Aallakaatitsinerillu tamaasa isiginnaartartut videoliaannik videotaannillu takusaqartaratta. Periarfissaqarpoq Facebookimi quppernerput aqqusaaq KNR TV, immaqaluunniit e-mailerput aqqusaaq@knr.gl, videoliassanik nuannersunik qujanartunillu nassiussifigilaassallugu. Facebookikkullu videonnguanik nassiussisoqarnikuuvoq, taakkualu takussavagut. Video takusassarput siulleq oqaasertalerneqanngilaq. Taamaakkaluartoq qujanartorujussuuvoq. Nassiussisuuvorlu Anda Berthelsen Sarfannguaninngaanniit. Andap videoliaraannguaq takulaariartigu. Suliaraluarputit. Sara Klingenberg isigalugu panertitani tunisassaateqarpit? Sialum panertitsineq. Tassa taanna aatsaat tusarpara, kisianni aamma qujasaariinnarunarput. Immaqa savaatillit sialum panertitsisartut, ha? Naamik. Ja, video takusassat tullia. Taanna oqaasertaqarpoq, imatullu oqaasertalerpaa nassiussisup. Naluara sumiut atuassanerlugu, kisianni soorpinerpa Sisimiormiusut atuarusuppara. Taamaallu taanna angallammik Savalimmiunut ikaarniarluta Kalaallit Nunaata sineriaanniilluta suli. Unnuakkut itileriallarama mitersuit angallatip qaanut apoqarpaluttut assut qanngulukkami. Naa. Sineqqinneq ajulerlunga. Naa. Kamaammiallaata taakku apoqartorsuit malersulerakkit sinileqqittukassaavungami. Inussiarnersumik nassiussisoq René Hansen Nuumminngaanniit, atagu taanna videonnguaq takulaariartigu. Tassa taamaappaluttaramik, ilaanni aamma sinersortaamik apoqarpaluttarput. Miterniartut. Ima miterniut nunarsuarmi anginerpaaq. Aallaat sakkullu atornagit nammineq apoqarput. Nå, videot nuannerpallaaqaat nassiussaqartunullu aamma qujanarujussuaq. Nassiusserusukkussi ilissi isiginnaartusi. Facebookitsinni periarfissaq atorluarniarisiuk videonullu qujanarujussuaq. Oqaatigeqqilaassavara 1717-imut SMS aqqut 1 unimmat, taamaakkaluartoq 15.000 kronit tullii eqqorneqarsinnaapput, aqqut 2 aallartippoq, SMS-erluarisi. Liisa, SMS ingerlarujoorneranni Facebookimi videonik takoqqammerpugut, Facebookip silarsuaniiginnarallassaagut. Tassa allattoqarnikuuvoq, taanna isumaqarpunga siulleq massakkut pulaffigilaassavippoq, tassa Aana Kuitsi ilinnut allannikuuvoq. Hej Liisa. Aja Qavak. Aqarnermut oqarusungaarama. Atuaqatiginikuugakku perorsaasunngorniaratta. Taamani uanga mikisuuteqarlunga atuarama nassartarlugu. Oqarfigisaraminga ullut ilaanni ilungersunartorsioraangama ajunngilaq qaangissaqqaarpat sapinngilat. Aammalu ikiuuttuartuulluni piffissamininnguani atupallattarluniuk. Qujasarpunga atuaqatigiinnikuugatta. Liisa arnaavoq nukittooq. Anaanaalluartoq meeqqaminut tapersersuisoq nipituuliutiginngikkaluarlugu. Toqqissisimasoq eqqaaniilluni toqqissinartuaannartoq. Naapilaarluguluunniit iluaallannartuartoq. Ajaagamilu aqallaqqittorujuuvoq, inussiarnersumik Naja Kuitsi. Qujan. Ila, una immaqa tassa nalunngisaqarpasippat. Ja. Aja Qavammik taasarpasippaat. Socialpædagogorniarluta maani Nuummi ilinniartooqatiginikuusara. Nuunuaraateqarluni atuariartarnikuugami. Uanga nammineerlunga aamma Qaqortumi socialpædagogorniarnera aallartinnikuugaluarlugu una. Nukarliliara nassartarnikuugakku atuarfimmut. Ja. Taava paasisinnaarujorujussuarnikuugakku Naja aamma meeraqarluni atuariartarnikuunera. Taamaammat Piffissaqarfinni meeraa sammilaarnissaa pingaaruterujussuartarnikuuara. Taali. Ja. Nuann. Una ataaseq ilannguteqqilaarusuppara ingerlaqqinngitsoq Matildap allassimasaa. Hej Lisa. Nuannernera. Arnaq immikkuullarisseq. Castello. Nuersagalerlugu issiaqatissara. Siunissami aggersumi arlaanni. Nukittooq nuannaartunaq uummataasallu marluk. Castello nuersagalerlugu issiaqatissara. Taanna arlaatigut oqaluttuassarpara. Ja. Danmarkiminngaanniit uterluta timmisartumi ilaaqatigiinnikuulluta. Taava meerartatta nerisassat akornanniit taakku immussuit Castello mamarinnginnamikkit. Taava uagut imaat pilerngutipajaarnikuugatsigit. Taavalu marluulluta aamma nuersaarujoortarluta. Aap. Taava nuannerunartikkatsigit arlaannik. Assassoqatigeerujoorluta taakkua ima Castello mamarsaatigiutigalugit. Taanna pipa. Taali. Lisa. Anna uanga ullumikkut sooq-pineq tusarusuippara isumaqaraluarama Elvis Presley panianut. Naa. Tunngassuteqartut Elvis Presley pania ateerivat. Ja, aamma. Arlaleriarlunga tusartarpara. Ullumikkut inuunerit massakkut sammilaartussanngorparput. Nuann. Lisa, ullumikkut inuuneq. Siusinnerulaamik eqqaavara qitornatit takulaarumaarigut. Ja. Ersikkut massakkut isumaqarpunga takussagigut meeqqatit. AEK-lu assimi nuipput. Immaqa qulaaninngaanniit arnat siulliuttarmakkit ilisariteriarukkit. Ja. Panituara, Najaara. 18-inik massakkut ukioqarpoq. Taava Riku. Riku massakkut 16-inik ukioqarpoq. Rino 15-inik ukioqarpoq. Taava nukarleq Larsi. Taanna arfineq-pingasunik ukioqarpoq. Una Larsi kinaassuseeraa tassani nuisareerpoq. Taava ukunani akullerni. Sorleruna raatiukkoortarnikuusoq? Aappaluttumik tujuuluarali. Rino. Rino. Rino, aajuna. Ja, ja. Imaalilluta aamma kiinarsulaarparput. Ja. Lisa, illit ullumikkut inuuninni. Tassa eqqaatsiarparput meeraagavit pinngortitamiittorujussuunikuullutit. Taamaattumik illit kinaassusinnut aamma pinngortitaq, nunarput avatangiiserlu initoorujussuupput. Uku assit tullinnguullugit marluk takusassavagut, immaqa oqaluttuarusaajutaat takutilaarutsigu aajuna, sumiuna una asseq selfie assilisat? Tassani aakani savaateqarfik Illorsuit. Una qaqqaq arpaffigisarakku, arpallinga una assilisaavoq. Arpaffinni. Taava assit tulliat aajuna ila taqqavanermiulluni savaateqarfimmiulluni sualummik immaqa aamma imatut angalaarneq atunngikkaluarlugu kisianni sumiiffimmi, ja, nikissagaanni soorunami, ja, angerlamut nikittarpusi. Imaat pingaaruteqartorujussuuvoq umiatsiaqarnissaq, ilumut soorlu nunaannarmiikkatta, niuerniassagatta pinngitsoornata umiatsiaqqaartariaqarpugut. Inunnut takilaassagatta, arlaannik kaffiserialaassagatta, pinngitsoornata umiatsiaqqaartariaqarpugut. Aamma uanga nammineerlunga iluarisarnikooqaara, kisimiillunga umiatsiamik avalalaarlunga aalisarialaartarnikuugama, ja, kisimiiffeqariartilaarlunga. Akuttusoorujussuarniugaluartoq. Ja. Tassa Nuummi nuunnikuuvusi 2017-imi maa? Okay, tallimat qaangiukkunarput. Aa, 19-imi. Ja. 19-imi coronaqanngillatsiartoq. Nuummi nuunnissinniit, tassa ullumikkut Nuummi najugaqarputit. Ja. Meeqqatillu. Ja. Taqqavanngaanniit maanga nuulluni inuuneq allanngulaarsimassaqaaq inuppassuit akuuffigilerlugit. Qanoq ippa? Soorunami allarujorujorujussuuvoq, nunaannarminngaanniit illoqarfiit inuttunersaavaniit nuulluni. Allarujorujussuuvoq aamma. Nuannareqaaq maani Nuummiinnerput. Qujanartumik. Qangami. Socialpædagog ukioq ataaseq affarlu qaangiupput maani Nuummi naammassigakku. Meeqqakka aperinikuugaluarakkit Kujataanut uteqqissanersugut. Kisianni meeqqat Nuuk sungiusimalersimagamik taamaasillutik Nuummiiginnarpugut. Soqarnittuup Pani 18-inik ukioqarpoq. Taavalu Riku GUX-imi ilinnialersimavoq, aa. Ja. Taava tassami aamma tamakku nipilersoqataasimassapput. Aa. Illit siunissaq, nammineerlutit siunissat qanoq takorloorpiuk? Pilersaaruteqarpit? Nalunngilara ilinniartuusutit. Siunissami pilersaaruteqanngilanga, taamaallaat massakkut soorlu anstaltbetjentitut ilinniartuuvunga. Suliffik nuannareqigakku maani anstaltimi sulisarama. Taanna naammasserusoqaara. Ja. Ilimagilluinnarpara naammassissagit. Ja. Tassa aamma allattut Facebookimi malunnarpoq socialpædagoginngorniarnerit, aamma una inisseqqilaarlara Kujataani ilinniarnertuunngorniaravit, GUX-eravit. Ja. Qanoruna, najugaq qimanngikkaluarlugu. Taava qanoq imaluunniit qanormaajuna? Qaqortumiippusi ilaa? Ja, Qaqortumiippugut savaateqarfimminngaanniit aallartariaqarnikuulluta. Taamatut. Ja, kisianni maani Nuummi najugarisaq qimannagu perorsaasunngorniarnikuuvunga. Aa, taamatut. Taamatut. Aa, nuunnikuugassi maanga. Aa, ja. Takuammi, nalunngilara, 2019-imi illoqarnittut maanga nuukkassili taqqavaneeqqinnikuunngilasi. Ja. Maqaasinarneq ajorpa? Jo. Siullermik soorlu upernaakut savaaqat nalaani maqaasinarteqartaqaaq inuunerinikuusami. Imaluunniit ukiassalernerani savarniarfiit nalaani. Aa. Taakku arlaatigut maqaasinarfeqartarput. Qimmeqartarput aamma savaatit. Qitsuuteqartarput. Ja. Ja. Una tuulaarpara. Aa, una ajortissimavoq. Qitsuuteqaraluartut pimik. Miau. Tai miau. Nå, Lisa, aamma timerput aalatilaartussaavoq, sukisaarsaalaartussaavugut aamma. Kisianni taakkununnga appakaannginnitsinni Facebook silarsuanukaqqilaarumaarpugut. Aap. Siullermilli massakkut terlingakkut takulaartussaavagut. Aallakaatitsinerit tamaasa ilanngutassiaq 8-qutalik terlinga takusaqarfigisaratsigu. Taakkuupput ikinngutigiit sumiiffinni assigiinngikkaluani naapinnerminni annissueqatigilaartarnerat qujanarsinnaasoq ilaatigullu aamma eqqarsartitilaarsinnaasartoq. Kingullermik nuannerpallaaqaat, ullumikkummi taava februaarip aallartilaarnerani. Ja, silarsuaat sumiippa, sumiitta eqqartorpaat, takulaariartigit. Kamera. Torrak, qujanaq, aggertutit. Nå, qujanaq, qangamita kaffisorama alla kaffiliaani. Portusuumi, massakkut Portusuumi. Nalunagu feriapiinnut katigunikuulluni ullumikkorpiarlu akissarsillunga. Peqaq, peqaq. Kammaga peqaq, naamik uanga ajornartorsiutit aajukakuuinnaq aamma aasiit tassa akiligassat. Aamma. Nini ukioqarlungalu utertoorama. Sinnerit tamarmik akiligassat. Kissarsisaqaarputit atussuutit. Sulikataqaanga. Atussuutit. Ila qassiluunniit, qassiluunniit. Nuuttuittuusassuarnik utertoorama. Aa, uno qaqussuinga. Qaaqqutikkusukkaluar-. Atukkiussuutit taava nammineq pisiortussuutit. Masino atukkiussannik qaaqqusisutit. Ila, oqissanngilatimmi. Taku. Suuteqanngitsunga. Pingasunngormalli inuppaajuit nuannaalerput. Tamassa ilai sajukulaarlutik suli nungunniarujoorput. Iluma, iluma. Nuuttuittuuteqarasualutik. Ila. Qaammat qeqqanut perlilernikut massakkut immaqa oqassapput. Aa, simunerinanga unnuuna. Suliffitsinni marlunngormalli napparsimasoqalerpoq, suli amigarpunga qasuvunga. Aqagulunnermigut nappaataavoq. Ila. Imerajunnik nappaataasimappat, aqagulunnik nappaataasimassaaq. Coronami aamma nalinginnaasunngorsimaguni. Tassami iluaquterput ila. Sallu taanna. Atorparput. Nuanneq. Nunarput tamaat massakkut napparsimasaqattaarput. Aamako. Aamako. Utertoornikut. Naa. Pisiligussaarutiinnarlutik ila. Ilai. Meerannguit. Ilai aasiit mobiilitit ajunngeruttortut. Tassa tullissaat mobiilit pisiarereerpaat. Ilaasa meeqqatik pilerigisaqanngitsut nammineq pileriginikuusatik pisissuppaat. Ila. Meerannguit tualerneqanngitsut. iPhone. Mobiilitaartuupput. Saniatigut. Ilai utertuunngitsuartut nikallorsaarlutik, nikallorlutik. Kammalaat uanga taamaappunga. Skatteqinnarinerpaallugu soorunami aamma sulisartugut. Soorunami aamma skatti qanormaa. Sulinngitsunik aasiit taamanna utertuusapput. Sulivallaarsimagama aasiit soorlu tamakku. Illoqarfimmi pisiniarama aluunnguartortut kiammitami. Seqinersiuserlunga pisiniarpunga ilassiortikka takkamik. Ooriuteqarluni inussiarnernarpoq. Allaanngilaq asanninnerujussuarmik ila. Malunga. Korti maalillugu. Nuippata qassit koruuniusut, allaanngilaq asanninnerujussuarmik kuitilluni. Soorlu tamakku qiiaanneraangalersoq. Taava kisianni taakku takullugit asanninnerujussuarmik. Ingasaallu. Isigisakka tamarmik annguinuku qangami takuakkisoq. Naami. Naami illinnguaq aamma. Tunisinnaagumma, immaqa nuannaarnerulissagaluarpoq maanngaanniit. Isikku ajorpassi minusileriugavit. Minusileriuvunga. Taamaammat atukkissuakkit kontantinik, kontant. Pingasunngormalli atisat suli aajuku atorpakka. Piumagaluaruma eqqorsivissinnaagaluarpakkit. Eqqorsiveqaraluarpunga sipaarpunga. Tassa napaamik malugivakkit. Uumaami uanga takuuk qaammateqaqqani suna tamaat illigileraluarakku. Naa, tipigissillutik maanna ingerlagaanni suut kikkut ingaarsunnerit. Naa. Suut tamarmik tipigissillutik grilliparisaneqqukkaanni ooriuteqalerama massakkut tipaarupput. Uanga massakkut taamaappunga. Illigisaqanngilanga. Qaqortuliakka akorileriarlugu sioraasalertajoorpara. Ooriuteqanngikkallarama naa, ukuninnga nerisassanik pisissuunga, 28 meterisiissuunga, sorpassuarujussuit akorluorlugit suut taanna karsiseriissuunga, qaorsaatinik karsiseriissuunga, tamakku kiakkut massakkut eqqarsaatigiinnassuunga nerisassaq. Kammalaa ullut marlorlugu asiannaarlugu. Qaqquakki massakkut. Qaa. Aa, ilumoorpit? Naa, aqagulunnissaq nammineq. Niaqorluutiginnissaa. Aa. Akisussaaffigilissaq. Mobili qamillugu. Tumat. Atisakka taarseriartulerpakka. Naami, uatsi. Nuannerpoq aasiit terlingakkut. Ilisarnalaarpoq immaqa pissutsit ilaannikkut. Taanna malunnartarpoq uanga ullumikkut nuannaartorujussuunngilaara soorlu oqaqqammeruttorlunga aamma eqqortinnalaagaama immaqa isimiikkunannginnama ullumikkut assut ullugissaarpunga. Kisianni aamma tassa taamaakkunarpoq immaqa ooriutikinnerulaalerlunilu suna tamarmi illigeqqajaalerlugulu. Ilisarnakuupput ilaa. Taava soorlu. Ja. Uanga ilisarsilaarpunga. Liisa, tassa, ukua terlingakka takoreeriartut. Ja. Aatsaannguaq oqarpunga Facebookimi allattoqarnikuusoq, taakkua sammeqqittussaagigut. Ja. Sikkersoq allassimavoq. Ja. Taanna isumaqarpunga massakkut sammilaassagipput. Ja. Aajuna Sikkersoq Henriette Abelsen allassimavoq. Liisa uummataasaq. Meeraallitali kammagiippugut. Angajoqqaagut aamma meeraallitilli kammagiipput. Eqqaamasaqaqaanga nuannersorpassuarnik. Oqaasissaqaraangama sumilluunniit aallartissanerlunga nalivara. Kujataarmiorpalluni allassimagamiuk, kujataarmiut atuaruminalaarmat kujataarmiut atuarniarsarilaarpara. Illartaqaagut, Liisa illarumatuujuvoq, tissinartissanik nuannersunik saqqummiussisartoq. Soorlu qaneqigat aamma kamaattarpugut narrattaallitalu. Liisa anaanaavoq nukittoorujussuaq meeqqaminnut pingaartitsisoq. Meeqqani toqqissisimasumik peroriartornissaat aallussimavai. Pisariaqartitai soqutigisaanut timersorneranullu tapersersuiartuuvoq uummataasaq. Perorsaanermini piffissaq annerpaaq kisimiilluni perorsaavoq. Ilinniakkaminillu arlaqalertunik naammassisaqarsimalluni inussiarnersumik Sikkersoq Henriette Abelsen. Kinannguaruna? Sikkersup anaanaa, uangalu anaanagalu meeraallutillu Nanortalimmi meeraaqatiginikuugama kammagiillutik. Taakku ilaqutariit kamma. Kammakkut Atassami. Ja, taava meeraanitsinniillu uagut aamma kammagiipput, peroriartoqatigiippugut. Kisianni kammagiinnissaa ilaa. Aningaasat kamattalilaartarlugu. Ja. Sekundimi sekundimi aaqqeqqittarlugu. Ja. Ilaa. Tassa taamaappoq. Sikkersoq qujanarujussuaq allalaarsimagavit. Taava immaqa una sorlertoruna. Ajunngilaq una Simigaq. Torrutaasaannarlugu tassa. Hej Lisa. Inuk nuannersoq. Pitsagikkuloortagara. Pulaartuarangami. Ittoornani angerlarsimasutut pisartoq. Immaqa pulaartuugaangami ittoornani angerlarsimasutut pisartoq. Ineqissuillaqqissoq anaanaalluarnera nuannaarutigisaqaara, ajunnginnerpaamik kissaattarpakkit, uummataasaq inussiarnersumik Simigaq Else Marie Johansen. Ja. Qujan. Pulaartarsimarpasippat. Qaqortumik nunaqqatigiallarakkit pulaartarnikuugama. Uangaana nuannarisariga pulaarujoorlunga akinnattuungananga. Ja. Eqqissiivillunga pulaarujoorlunga. Takuat. Tassani takuara. Immaqa una unitsaarlugu ila oqarama aqallaqqittuusutit. Qaqqami erneri isiginnaarpoq, aqalaarniaruk. Naamik, aqarnavianngilaq. Uanga aqalaassavakkit. Lisa, issiaannarsinnaanngilagut. Nunamiittorujussuunikuuvutit tassa timi atorlugu angalaneq. Timersulaartussanngorputit, tassa sukisaarsaartussanngorpugut. Aap. Piareeqqariaruk una aallartissavara, tassuugunnguaq cykelerlutalu, ipullutalu, arsanik pointinnanniassaagut. Aap. Naligiittorujussuupput maaniireernikut, taakkua nalunarumaanngillat sumut killikkumaarnersut. Ikunnga maleriarumma. Aa, ukua cykelinnguagut. Tassa ukua cykelit piareeqqapput. Oqimaannerpaamiitipparput pisarnertut, allanngornikuunngilaq taanna, una aamma dobbelttjekkereernikuuarput. 0 meterimiippoq. Suli 0 meterimiippoq. Oqaruma tukkataarlutit aallartissaatit. Aap. Sekundit 30. Oqaruma unissaatit. Taava takujumaarparput qanoq isorartutigisumik cykelersimanersutit. 400 meterit missaanniippajaartarput uku pulaartorinikuusakka kingulliit pingasut. Ja. Cykelereeruit ipukkumaarputit, tassunga killikkut nassuiaaqqalaarumaarpunga. Aap. Piareeqqavugut? Aat. Aat. Tamannguat. Tre, to, en. Takanna. Sut, sut, sut. 5 sekundit siulliit ingerlareerput. 10 sekundit, suli 20 sekund. Assut, assut, assut. Kommune Kujalleq, assut. Suli 10 sekundit. Aarit. Qaa, Nanortalik Kommuninngortinniassaaq. Fem, fire, tre, to, assut, en. Unipputit. Oqarpungami 400 meter missaanniittarpoq, 400 meterputit. Torrassuaq. Kakkaak. Ilaassavara puiunnginnerani. Lisa Maria Wahl. Cykelernermini 400 meter pointinnappoq. Cykelerninni 400 meterit. Massakkut iputtussanngorpugut. Taanna nalunarumaanngilaq qanoq. Lisa, ingeriarlutit taava immaqa takuteqqaalaarlara. Una assut takutikkusunnarpoq, ila iluarisinnik inissikkumaarputit. Kisianni uku kingullertigut imatut iputsittoortaratsigit. Taanna ajulaarami. Sapinngisamik niut ilaatilaarlugit. Sekundit 30 ingerlanerani tassa taamatut qasseriarlutit ipunnerlutit takujumaarput, kisissavarput. Qamani aallakaatitsimik kisitsisoqassaaq, uanga sekundilersuissaanga. Ingeriaruit kamitit uunga sukarutiinnassavatit. Taamaasilluta sekundilersuineq ingerlateqqissavarput. Iputtareernikuuit? Nå. Immaqa inuunerup siuliani. Massakkut taava ipunnissanut periarfissaqarputit. Taava. Una. Taanna eqqarsaatigissanngilat, taanna allatut aaqqittagaagami. Piareerpugut 30 sekundit, aat. Immaqa Narsaminngaanniit Nanortalimmut, aat. Hej. Hej. Tre, to, en, takanna. Imatut. Ja, tassa taamatut, assut. Ajunngilaq tassa tamannguat aalajangeqqavoq, tunaasaqarpoq. Suli 20 sekundit. Assut, 15 sekunder. Torrak, suli 10 sekundit. Op, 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 op. Fem, fire, tre, to, en. Tassalu. Torrak. Apuuppugut. Nanortalimmut. Takuat 23-eriarlutinngooq. Oriartunnguuvutit. Lisa. Nuannarisannik killippugut. Una pinnguartarfinnguaq nuannersorujussuuvoq. Aana tassa titarneq qaangerlugu tuteqqusaanngitsoq. Tassa taassuma tununnguaniiginnassaat ukua titarnerit qaqortut marluk iluanni. Taava tassa qeqqanooriaannartassavat. Taamatunaasiit qeqqanoorukku. Una qeqqaniit aappaluttoq 75 meterpointinik naleqarpoq. Taava una qaqortoq ilorleq 55 meterpoint. Qernertoq ilorleq 40 meterpoint. Qaqortoq una silarleq 25 meterpoint. Qernertorlu silarleq 5 meterpoint. Taakkua avataanerukku pointinik naleqanngilaq. Taakkua katikkumaarpagut massakkut 423 meterpointeqqavutit. Piareeruit pingasoriaannassaatit. Aat. Op. Assa. Takuat ajulaanngilaq. Qaqortumiippoq. Taava tassa imaappoq. 55 meterpoint. Taava matematikkertussanngorpugut aasiit. 400 plus 23, det er 423, 70, 78. 478. Ila. Taava taakkua uunga allalaassavakka, Lisa, 478 pointerputit. Uunga allassavara. Allilaarpassi. Nå, 478. Ala, 79-imik qanoq. Namminersulermi salloq. Okay, takusinnaavarput uani kisitseqqissaarnermi aaqqiilaarnikuuvugut, taava tassa Arnannguaq pulaartorput siulleq 512 meterpointernikuuvoq. Kaali Qujagisaq 512 pointernikuuvoq aamma, taakkua naligiipput. Kingullermik pulaartorput Aakattak 510 pointernikuuvoq. Illillu 478 meterpointerputit. Suli pulaartussanik ulikkaarpugut. Suli pulaartussat 19-iupput. Torrassuaq sukisaarsaareerta, ikunngikkiartoqqilaarniarta. 478 meterpoint. Pilluarit. Qujan. Apuupputit. Qanoq misigisimavit? Aju. Ajoraluanngilaq, haa. Ila, tassa piffissaq ingerlapallappoq. Lisa, sukisaarsaaqataanikkut tamarmik pissaqartittarpagut. Una imerfik atukkat angerlaatiinnassavat, tassa nilluivitsuuvoq. Kissartumut nillataartumullu atorneqarsinnaavoq. Taava maani ukusartussat, ukusartut aamma tassa imerfittulli aqqusaaq KNR TV ilisarnaataanik kiliornikuuvoq laserimik. Taamaattumik tammajutsorsuutit aamma illit. Qujan. Lisa, qujanarsuaq kusaalaarsinnaavit, ja, aallakaatitsinni tassa tamaanga naaniartariaqalerparput. Sivikinaaqaaq. Sivikinaaqaaq. Inuuneq sivikeqaaq, aa. Inuinnaaqaaq isumakaluutissarseeqinata. Aa. Tassa taakku itoqaatigerusutatit. Ja. Lisa, unnuk manna qujanarsuaq pulaalaarsinnaagavit. Kusaalaarsinnaagavit. Ja. Siunissami ajunnginnerpaamik qitornannguatillu saappatsigit. Qujan. Taamaasillutalu massakkut unnummut aallakaatitsinni 1717-imut SMS-ertuni makitaasimasut saqqummiutinnginneranni kajumissaatigerusunnarpoq Facebookimi quppernerput allaffigalugu videonik quianartunik nassiussisoqarsinnaammat. Taanna atorluarniarisiuk maannalu SMS-ersimasunut makitaasunut ingerlaqqiinnariarutta. Unnuk manna 1717-imut aqqut 1 allallugu makitaasimasoq tassaavoq Nukaaka Zeeb Ikerasamminngaanniit, pilluarujussuarit, 15.000 kronit eqqorpatit. Unnuk mannalu 1717-imut aqqut 2 allallugu 15.000 kronillu makitaavoq Jens Kaali Thorning Uummannaminngaanniit, uumillu aamma pilluarit, 15.000 kroninnapputit. Pilluaritsi. SMS-ertunullu tamanut qujavugut, ilissi inuit innarluutillit illorsuisoqarfiannut Tiliumut 2 kroninik tapeeqataavusi. Tamaanga killinniartariaqalerpugut sapaatip akunnerata tulliani isiginnaaqataaqqinniarisi, tassani Kim Godtfredsen maanga aqqusaassaaq. Akunneq naalluarisiuk, unnummullu qujanaq.